Salasai sumbayang, datang itu. Dari mano, Nak? Dari Padang. Padang di mano? Pasisia. Nah, itulah babaliak tanyo. Angku dari mano? Lai lo Padang, tapi Solok. Ado kesempatan nanti babaliak ka kampuang, bajalan-jalan ka kampuang angku. Dikinali, tanyokan, ini juga sunnah. Nan tampek ambo dicabut tangan dia, situ je lah, dia tangan dia. Alah. Lah, lah, sampai situ. Iyo. Iyo, kamari urang tu nyo bao kambiang, kambiang gadang. Badoa di kuburan, badoa di ateh rumah. Nyo panggia urang bakuliah. Iyolah. Nah, awak ni dak manduli. Dak karamek lah kami di siko ko kan dak diangkek-angkek sajo. Iyo, sabananyo bacarito Pak tadi dek, karano kadang-kadang awak mangotori hal-hal yang barasiah. Iyo, takah carito baliau kan urang yang sangat zuhud baliau. Arato cuma sarawa, anak sarawa. Ampek potong tu lah, tu. Putiah sadonyo. Iyo. Idak lo awak ka maulang-ulang sejarah dari bapak dah. Iyo. Kok kuah, sungguah itu ado bangkak ya. Tibo langik tu lo tangkok awak. Iyo. Awak sadang lalok di itu no. Iko dikuan awak, iko naiak, iko dicepaikan, tibo di tonggak tampek tidua, mimpi. Iyo. Nah, pagi diimbau kan dari Nah, itulah. Lah maliang ramaja ni. Kalau tibo tu lah. Bapo tibo tu sagalo putiah, sagalo tangguang. Salah sagalo itu. Kita putiah misalnya. Ah, iyo tu nah lah. Dia nak malatih awak. Ah, itu nah caliak akuan. Itu lah tinggi lo akuan dah. Ah, ndak tu. Akuan harimau lah. Itulah akuan guru silek tu, ah. Iyolah. Itu nan dilepek sumbayang. Apo, partamo carito jo baliau kan, jadi kato, "Wah, silek akuan, bia ka jalan." Ko di Lubang Sobok je baliau lah, kato. Jadi, ambo jawek, iyo, tu kato lah. Aku agak tekan tu awak mamandang, Pak, kecek. Kebetulan iko nan kawan ku Pak Billy. Oh, Angku Pak Billy. Angku Pak Billy. Angku Pak Billy urang Tanjuang Bingkuang. Mamak Sarudin Lecin. Nah, itu pasangan juo dek Angku Borong. Bagian perhiasan tari-tarian. Kalau silek baliau juo naik. Oh, jadi bapasangan jo Angku Borong, yo? Berarti masih sagarik jo. Iyo. Nan tarimo itu garik. Itu garik. Jadi, kalau jo Mak Danin main baliau, pas tu. Cocok. Cocok tu, karena geraknya lah. Iya. Lah sailiran. Bang, Angku Pak Billy ko, baliau lah punyo rimbo wilayah tu. Bancah. Bancah tu, jo Supayang, jo Panyakalan tu, baliau tu jo macam ni. Jo hobinyo tu adu alam. Kalau adu alam. Iyalah. Jadi, gerak balam main tu, baisi. Itu, iyalah. Itu ni liau. Sampai terakhir ka patang ko, tigo kali awak manyalasaikan rimbo ko jo jiran. Sabalik, iya. Dak ado nan mampu selain itu. Bukan. Nah, itu nan Angku Pak Billy tu. Ah, tu Pak Billy. Iya. Dasar liau paburu ruso. Iya. Samo jo urang gaek. Jadi, babawa jo urang gaek, awak lah manumpang di perahu. Iyalah. Lalu di tanah. Kok baburu ruso ko? Iya. 3 hari sabalum baburu tu dipantau. Iya. Jadi, ruso tu nyo dak lari. Dak usaho-usaho jadian nan dapek tu, iyo, sabana ruso. Iyo. Karano dia jadi, baburu ruso tu cuma sampai ikua anjiang. Jadi. Ambo duo. Ambo duo deh. Paganti lapeh. 3 hari, baru ruso tu bisa batanang. Iyolah. Kok dak nyo lari gadang lah, bak kudo tu. Sampai ka situ kajiannyo. Berarti sacaro akademisi urang-urang kini ko, Pak? Berarti kan ado, tatek ado rumusan nan tatek harus dipelajari sadonyo, yo. Ado. Dak sekadar istilahnyo mitos sajo ko, Pak. Ah, iyo. Iyo. Cerito urang dulu kan mitos sajo, Pak. Iyo. Oh, itu, itu, itu. Memang kalau lah ditelusuri, bacarito Pak tadi, ado harus dikelilingi. Itu ado yang harus diparetong dulu kan. Iyo. Sasaran. Ado sandi. Iyolah. Ado sandi. Mandingin sasaran dulu kan, ha? Mandingin sasaran supayo dak tatumpah darah di situ. Aduh. Anjiang nan ka diadongkan bapacaliak bana tubuah dulu, fisiknyo. Ha. Pusa-pusanyo baapo? Baapo pusa-pusa, baapo bulu, baapo rantang kaki, Iyolah. baa talingo, baa tagak ikuanyo. Ha, kok tagang sajo nyo tu dak mangkui tu, ah. Iyo. Ha, kandua sajo ka bawah dak tu, ah. Jadi gestur sajo nyo lah jaleh tu. Ko anjiang pamburu ruso, wah. Itu kearifan, iyo. Kearifan urang tuo-tuo. Jadi, ambo sendiri kan agak tertarik ke arah itu, Pak. Jadi, sabab sesuai dengan kekinian, Pak. Kebanyakan generasi mudo ko lah bapikia sacaro sistematik, Pak. Bako pisah ko urang ko takeko sakali. Kan kini model-model ramuan ubek tu lah salah satu contoh. Iyo. Dulu kan dikecekan model daun jarak, salah dulu, siriak sagalo macam. Kemudian lah diteliti di labor, kiro iyo ado kandungan-kandungan yang dapek menyehatkan. Menyehatkan. Iyo. Itu secara ilmiah tu baru, Pak. Dan tambah dengan tawa-tawa. Iyo. Terakhir ada seorang profesor dari Jepang, Pak. Aia putiah, Pak. Diteliti di labor. Pertamo di aia yang samo dengan bahan yang samo, tampek wadah yang samo, diteliti aia teh. Muncullah kristal-kristal. Sudah tu dibacoan kato-kato buruak. Bacarilah caro awak ka Pak, sagalo macam. Tu dibawo ka labor liak. Iyo. Bantuak antu bantuak, Pak. Kemudian dibaco lo nan rancak-rancak, doa-doa. Betul. Bantuak bungonyo, Pak. Oh, betul. Aia masih aia yang samo. Aia tu juo. Iya. Jadi kalau awak caliak dari hasil penelitian urang kini, sesuai dengan kemajuan kini, Pak. Ruponyo dulu kan cuma aia putiah ka jadi ubek. Ruponyo kan dengan doa tadi, Pak, dek karano bakato Allah dalam Al-Quran, aia itu adalah cikal bakal segala sesuatu yang hidup. Katiko ditambahan doa-doa tertentu, tetap pastinyo memberi manfaat yang lebih. Pasti memberi. Iya, iya. Jadi nampaknyo kajian urang tuo-tuo lah sampai ka situ. Ya, ka kiun pai. Iyolah. Nah, cuman dek karano arif disampaikan sehingga kurang tabaco dek awak. Kurang tabaco. Nah, jadi harapan ambo salah satu mewakili generasi mudo, Pak, berharap nan tuo-tuo ayo memaparkan saketek banyak ka arah itu, Pak. Iya. Baca. Iya. Pulangkan nyo ka tampeknyo baliak. Iya. Nan tampek kesenian ko adalah di nagari. Iduikkan nagari. Iya. Kan rumah lah ambo siapkan untuk tinggal ngecek Kak Jumlah tu. Iya. Kakak ni maatur sinan kan, kok sapital ka surang matak, salah kan? Kakak balilah kan? Mahadang lah ambo kelok, iyo, ambo rasa, lah, lah, lah. Itu kok agak 30 lain, ya. Nah, beda, kok dikuncia, tu lah babarati lagi, kuncia lah siap, pun. Nah, tinggal mantangkan Ramadan ni kan salasai. Kan, Kak? Nah, itu. Kemudian, tentang aliran, Pak. Bara banyak aliran yang Bapak tahu atau bara banyak aliran yang ada di Sunari, ya? Kalau salah aliran siko duo. Pertamo dari yang tigo urang tadi, yang kaduo dari yang Pak Reni jo Pak Lukih. Dari Talang Babungo. Oh, Pak Lukih dari Talang Babungo. Iyo, urang awak. Iyo, iyo. Tapi iyo ado maso dulu bakarajo di sinan di Kambang Ameh. Iyo. Nah, iyo manyauik di sinan. Iyo. Tapi Kambang di Kinari, nan saaliran tu kaluarga iyo sajo. Oh. Nah, duo aliran tu. Jadi, di urang gaek, pandang sajo lah urang mano nan katuju. Jadi tu di awak iyo dak ado tu. Iyo. Tu dari Talang Babungo, Pak Lukih nan mambawo kecek iyo. Angku dek istri ambo, angku Pak Lukih. Iyolah. Lai kasaluruahannyo. Di kasimpulan di sinan tamasuak nan kaampek, mancak juo dek awak. Oh, kaampek tu? Yo, ado video di anak awak. Kabatulan nyo mandanga di kawan-kawan basuo tando tu. Yo, pai kian nyo bawa video. Kambang siko tu, mancak juo awak. Mansabana silek. Jadi, memang secara nagari, kini ka tampek ambo na ado barapo urang dari Tamatang. Iyo. Keceknyo, kami main kareh se, tibo di Buya, bapak lunak, bapak tidak bisa tapaciin lah, kecek. Aduh. Aduh. Semua. Jadi, ambo kecek, nah, pituah nan tuo kan tagangnyo maleo-leo kan juo, badantian-dantian. Iyo. Jadi, paik manih pandai malulua, sinan latak kaarifannyo tu. Jadi, ado katiko kareh, ado katiko lunak, kok Itu mabelakang-belakang. Iya. Ke 70 derajatnyo tu lah. Iyolah. Ha, tu.